Guri constituency ang kang JJM pen ke klematim an ke ATV phirang ke Thomson terang radalong an kapaklang. Koila mafia tumlang kilia hordong nang che phorpinang ji pura lang milia radatum ki hang. Hamren along WKDNF amahang kapathek pon along Bhaskar rong pi mai phula pen Daniel Ingya pan kong chun bangar pugipe. Kardom adaba birtalong pen niliklar ADBP non arjuik tha birtang ton pen. Lakhain ko ratrok Duarba Guri MEC constituency angkang lakhahini geliki tirang arong diring lekthe arong Sarbura Singnar arong parong thom along JJM scheme pen ki klempon adimalong an ke ATV news pherang ke Thomson terang adimalong humri damsi koansi ketang tia puthak ka humri padodam. Prime Minister Narendra Modi kaning ver lake har ghar pani milenge kaning pon alam the ahok pache ko ponlo lake jal jivan mission mate JJM scheme pen det pia phan mesen pen lang ke pajun longjia phan piponlo lason si Duarba Guri constituency rada phan ta local MEC Anfar Education EM Richard Tok bibor iponsi constituency phan JJM scheme piponlo lasi Duarba Guri constituency along arong tinta pale pon laplo Lason si lakhahini geliki terang arong Sarbura Singnar arong diring lekthe arong along an ke ATV news pherang ke Thomson terang pen kahumri dam ke thekdam longke palong thom adim ta phan trok sikep an ketang ponsi ke ong aprang si ke ATV kilang rada an phan kadam pajek lo kadam nilinon kedo Duarba Guri constituency angkang diring ha barlong sidolo pini nililadak nang kahumri nang ko galam thela pohelo jay ladak Diring habar arat aphan sarkar pen mate council pen ladak duinong giliki terang arong ladak JJM scheme pen la bangso rong arat aphan sarkar pen council tum kidu kilak la rong aphan kajen so pen ladak JJM scheme pen lang pilo la pen la bangso JJM scheme lake 2000 pening ang bong sila bangso JJM scheme kim bom la non tang pol la sila bangso kitang la bangso JJM kitang pol la dak diring habar ara tum ning karong chipi asi pini la bangso JJM nili nang tum han na paklang lo Lasi local MEC Anfar Education EM Richard Tok bia phanta athe pen ke ropo nangji ke sorsar kang tonangji pomat ke jongdun tot aret nangni puta habar ara ta tum pen ningje pon rinti nili non ladak kailun terang mante duinong giliki terang arong sidolo nili non ladak rong arat mante ladak rong asol paneli karju po aprang si nale meje thane kha ke harwing tipi harwing tipi te nale tum labangso JJM scheme nangli lo labangso lang nang ipija mesin ladak nangli lo la sinale tum ko anen ngarong ngarong pig do nang li da prang pe tangin dog lo ko Kuma pala nale tum kiroji ke Richard Tok bifan si choro lo de wan ki thek po to choro lo Diring pen Thomson terang ke ATV news kedam tang ning kan ko an pen lo ni lang mili Vidya Singh Tok bi arong arata tum hidi sai chuti ki bom pen si Henry Chepangreng ilo bonta non koila mafia tumabang hidi lang ke pon adong ki orpi cheka jok hidi sai chuti ki long le detlo lesi prabjin pen koila mafia tum dong ki orpi thi papot nang chi phorpinang ji pusi ke hang padu lason si lang mili Vidya Singh Tok bi arong arata tum pen kedam tang ning kana hut hidi sai chuti ki bom pen si Henry Chepangreng pon bomlo lapen irrigation pen lang teng pisi lang adong along pen lang long pon bomlo bonta non koila mafia tum abang hidi lang ki pon adong ki orpi chek ajok hidi sai chuti ki long le detlo lesi prabjin pen koila mafia tum dong ki or thip apot nang chi phorpinang ji pusi ke hang padu ini na kalbhar dakta hino daklo la koila bang so supply tum nang phanghu pila bajo ini chipunai noi puta iltung chipu hai he bang bonai ta bonai ne pusi dam bom bang bom lo asi nilihin bang chuning ri bang ke hoklo tima mo talo sang ho ning ya ting si ani om ke chunang ko ji MP sarta bang khuli non ini noi pusi bang ke nam duna long le lata kona lak nei bang ke bar sami ni liklem pi dekhelo pangram chailo non nani to media tum da thenglong prong lo asi irrigation na lang ge abe palam gali men kenela mokha ta irrigation department bana chuning ri lo je alang li tum ta duty nang jiklem te pin kenel ta pangram chai aprang yem sar ke do yem sar irrigation department ke claim hoson gali dat tum da thenglong prong no media tum ta kenelam engram lab dak lab lo
alang tu ihut ta bang be dak mafia tum koson tong ke claim mane koila mafia tum koson claim mane chinin depin alang ni tum ta noi kalbhar koson bhari border paklu thip koson tum rong so thai pola nang ji CB pen si pakloji dak kalbhar da min kalbhar em sara long le long si non teng thip lo abidet lo kalbhar sinon nali tum media sar on chin lo asi ni chuning ri par lo ye koila ke claim tum ta lapugali alang tum de leke reng kali rat lang milia rat di subaya rat dak ahi di kapurian kom se kom uthoro ghor bak do area si aswalang pen si pudam si ho lang mili ho penan ta leji ho chom nak tum ke la son lo rat pen hedi non ni chom lang milia rat jepar ju po ni tamang cepeng po lapugali kumarli puji than po tonga sa long ta dak sorkari amra ta do ja ta do nili ongapok lo nili hupok lo sorkari amra da bidasing tok bi pu langli phanta ko ke thanam delang he kami aku ateng aku amang kami la bang farmer ta bang mandri wal bang chukuri channel la soda brenam tekang lo road ta dolo kalvar ta dolo same kalvar henola pe joni je lang bang dekhelo manglima anli abi putang ti koson khiti choklem po solam koila mafia tumlang adong nangki or pilap apot nangchi porpi serak nangji kali pulote lang mili bidya sing tokbi arong arat purpak pe nangchi songji puta rong atum pen ningje pon lasinon nili tumlang mili bidya sing tokbi arong arat hidi sai chuti ki long ledet akisung along Singhason constituency EM mate MP Amar Singh Tiso nang rabdon vek thaputa rong arat atum pen kachuningri padopon ada mana chuning di dun lo pen irrigation department mana chuning lo pen MP sar हम थोड़े समय चुनिंगी पड़ी क्रीम लो देन ये तुम किचिंग होना है समय आपको के सेक्रेटरी बाइडो लो निगला पंचुपी पना चुनिंगी पड़ी क्रीम लो या को टेंग को अमां jadi tu langsung keteng pen itu manta kitinang pacuklem lang hobi darang PSon te department sor phanta chuning ri parlo tong sikot pen apor da bitelo pot chili da war elo ke non pini pas Julai an lo nasi ini tu aru des tame Agosto 15 Agosto aprang ji nai nasi department sor pan lo pen MP sar lo pen pu baido phana chuning par piglo lasi tong sokor mela koila ke pon ke bana tum han kalvar same ki orthe ba kalvar bang piselam pephap ye phan chuning ri par piglo alang nordong ke lah man alang nordong ke hano non da third car bhar lo non koila phila dung se dolo non ni tum ta tora pelo an ba gabe delo koila ini la mini kalvar ke teng thi ba jone si koila ta ke pon bang hubida lo samen tum kheti chuklem ba hubida ba delo asi nang ni tum bang la non bang ke koila mafia tum bang ke la kalvar bang nang che for pi serak nang popus nang tum bang ola son lo ni tum rat tum nge chuni par lo je jar bosai tanang ne tamne alang tum hubida lo ni tum hubida tanang pinot bari khau ke ni tum hubida lo aring kreng hon bang ke alang tum hubida lo barat belo alang tum ke pon ya pon lo tamni no kheti apor lo mati sa tum de asi kheti apor badang te ni tum ta tutiki honang ko asi pu department sor phana chuning rilo pu koila mafia to manda chuning rilo asi jar bosai ke lo itum kar bisi jar bosai choji o nang chu dege bangi asi alitawe asi ni tum ta hubida nang pinot ye dak hektor hidi sedo asi kalvar bang ekdom immediately monote chemonai kaya teng kai mang lang padli krong no ante chuning re palo sorkar phanta nonte pu koila mafia to manda News report Harkingrong Hang KTV News. Kiramtang Jahong ni Pai Trokar ni Karbiang Long Pen West Karbiang Long District Hinia Long Digital News ajakong kapang tang Ponjia Panpura Hamren Circuit House along West Karbiang Long Digital News Forum Chi Hekpen WKA DNF Amahang Pathek Pon Rongbong tirang kachipahem pupon bangso WKA DNF Amahang Pathek Amaya Long Daniel Inghia Hin Pensi Mai ki phalam the than pachini pon Maipu along KADNF Central Committee Maipu Reti Strong Park Chitong Dunalong Dun Maipu Sopen Terang Dihin Chun Bang Bapuram Senara Pen Dihin Chun Bang Ezekiel Timong Atum Chitong Dun Bang Sohu Chingwai Chingsai Pado Pon Det Penapi Chedon Sarpen Bhaskar Rong Piapan Maipu Ritson Timong Apan Dun Maipu Daniel Inhi Apan Kong Chun Bang Rongbong Tirang Apan Dihin Chun Bang Pendang Lok Sai Hem Chun Bang Chandra Singh Ronghang Sai Hem Chun Bang Chandra Milik Pendang Lok Bang Nerke Patumapan Klem Bangar Pupek Pon
Bangso hut KDNF dun mai puso penterang kaning Jepon abangke bangso WKDNF ke sengpon ki digital media tum akiduk kisung kacurap cito pon jia pansi bangso WKDNF pini sengpon lupusi ning Jepon. Amren Circuit House long West Karbenglong digital news forum nitum dak amang patek pono kiji amang patek pono long nili tum chidam sar pen jong pono present ke hai pantin angha de jong pono alangli bhaskar rong pi bhaskar pi handalang li pan jong pono untuk general secretary kontin bang ke alangli Daniel Linghi alangli pansin nitum chidam sar pen pek pono la pen nili tum la so keseng bang ke nili tum digital manela nili tum digital non ke akai si digital bina apa si digital apa ni tum koso si ka prang ji ma pen digital ma kisung ke boy koso si tu ki pejok thegi ma ni tum la so ken kam jori pasi ni tum ka do ka ve chingwai sar pasi ni tum la so a forum ke dam tang September 5 ani sini ni tum 2023 ani ka si tum pathek amam pathek pollo basi ini pen ke halata me ni tum non cikujani si dolo ni kan si chokko basi lo so pora hosi ni tum ke akunon dak West Karbenglong farmers tame nili tum West Karbenglong digital news forum tame amang pathek ponchulo Pini nili tumapan bangso WKDNF aro ke sengpon along mai khula pen kongchun bang arpunang ke pek pondo lasi bangso WKDNF un anpen ki japon pameja pansi methar pujik lempon po pusi WKDNF mai phu baskar rong pit lapen kongchun bang Daniel Inghi pen ni Jepon pini pen nitum district long ki sengpon along pen mission pen nitum pachun pon lo lapen pinangan nitum da members tum ta pinangan chitong dundo lasi Pranjang jelong bangke ni litum la digital forum polong bangke pinangan kacesong pani lapen ilitum news reporter tum pelote ilitum kapen kisung tadu public hai hui kisung nong stamil tum kicara pacit tolong bangke nang sok asin ilitum West Karbenglong district committee hin dan tame itum bang la hai hui long bang nitum kacerai kom dunia pandang sini tum hin benta pini bang so long itum da deng konak lo lapen pini pen nitum ni lihin pen masih presiden hin pen masih laso pini fangke thenglo thampum West Karbenglong district headquarter lake hamren lo aprangsi nilitum media kami claim mabangke sungpi ladapen foto gari long pathai dunanji lo dunsi hadak puthotarni peklang tuji lake print media ke claim hodlo Sitame kai na kecik Kerala bom pena jok sinona bangke logo outpondo na portal news electronic media posipolo nona suda kacelar digital India po kacelar longsi nona bangke hobar tin pen sitame kam ke claim kacipiduk nai polotang te logo ke odong atum hando electronic media tum hando dasila so electronic media tum lake pinapani pan chong yok lo non kacit tong dun non live pidat atum dadu lapen ajumat lang pit lason dadu lapen la solong si law and order ahin pen punon administrative ahin pen punon lapen havar arat hamphang asong tu sitami news reporter tumansi aning chitheklong latum ahok akam lam si peklang pula so aning ka chithe pen si piniar ni bangke aphang da momdo sitami isi kopi posi senang kok la so putha ka bangke Piniar ni sitame ilitum media kam claim lu pustame sarkar pe na bang nang kilang kapang kre do portal news atu mapan ka kilang krang do la sila so aputat je ansu se kapang tang ponji kachingri ponji apan se pini central committee la Karbenglong digital news forum atum ala atum si piduk si ladak West Karbenglong district headquarter long banglo la pen pini mesen in sam jin pen rat ka chito pen si in chingwai ponlo la pen non pini ke ad hoc committee si sengchot la si non kebang jilang September chik tu bang si full fledged ladak ar News report KTV News Pinia Birta bangkil ansikang tonlo dumit hakmi kardom